Aphrangsi la Hunmilan Creative Channel mate neli channel kelang ver atum aphan neli suri suri akardom pilo. Kardom. Lalo laso alam arjan neli lam arjan keselam pen nangtum angno kevan ke lahenlo. Karbi akhei atum neli so-arlo atum mane sarpimar atum nangpa polling nangpupo, nangmeheno nangpo, ipo po nang sitame sarpimar atum henopi pusi neli pudamji. La henopi abang ke lake inut banghini chot kali, abangphutin mane ano 90 80% bak ke akeheno pusi neli pudamji. Kopi apot ma pulo tangte non alom a generation asarpimar atum kethek kachikrong, kere kachikrong amat asomar atum aphanta, apo aphanta ahom alam thanrong, apei aphanta ahom alam thanrong. Lasonsi ason kaprek kaprek dolang, lason ahom alam kethan. Lahai hui pensi Karbi akhei, Karbi alam nangkevir isi angthek lo, dak ta ekdom top most lo, one point lo dak ta isi. Kecheng ke asap asuk pensi mo ingdangji mati. Lasonsi la non la district kaprek kedo atum ta Karbi akhei ke ning, Karbi alam ke ni me kakengkong do, kethekthe do ta lapusonsi chenglo, bangso pen chidai amatsi bangso alam ning charli nero, bangso alam am than ra ma thek nangji, thek nangji pu amat, Assamese thek nangji, English thek nangji, Hindi thek nangji pu amat bang akhei alam than ra amat amena alam abang ke non la neli YouTube along theklong long la, nani doctor kepass, nani APSC kepass, nani UPSC kepass, lapuson son atum aphan opinion ke anta Assamese alam ningje ponpikpik ba English alam ningje ponpikpik. Ahok alam lo thek ke thek nangji. Thek nangji seta emena alam aphrang, aphrang kethek paphrangpik nanglang. Emena akhei alam chethek paphrangpik nanglang, ansi bang alam ningje nangji. Anke non ke thekji kalilo, non ke bihek pensi si bang akhei alam kethan. Bang akhei alam pacharli. Thek nangpo, ajat alam thek nangpo. Seta apo apei aphan ke ahom alam pahang nangnelo. Kechehang aron an abang ke emena ili Karbi hako pen bang iphusar iphusar an nangmani atum pen bang kechehang lapuson helo, epo aphan ke, epei aphan ke, elo aphan ke, ni aphan ke, me aphan ke, lin aphan ke pu bang nangselam pilap aphi ke laso pangbu nangnelo ma pusi neli epu lahelo neli non a generation asarpimar atum aphan keheno pu ke. Athema ili bihek pen ilam kecharli ke epei helo. Ai ilam kethan cheng, me heno, chok chokche, lang me, sodak sose pu nangkethan ke epei helo, lasi non alom asarpimar atum aphan kechokche pu neli kepudam ke lahelo. Lasi sarpimar atum nephan aning nang-oi tahai mene, akhen nangtin tahai mene seta neli ningjedetlo. Lasi diya un atum diya, unte diya nangdiya tha. Lalo neli kechokche adim thek abang mane ningjedetlo si. Pini alam arjan ke la ningtun kong na. Kardom. Kurvangthu.